Yesu Kristo. Hallelujah. Yes. Abantu bagosororo asengencho bamanyire ngenka yawa yeretwe eira yakore kekega aiki Peter na kiago teba Peter 2 Peter 3:13 Urende buna atoriere teira Totengerete Igorenya Esenya Serio boronge mbore Ase igo boronge bokata kiakaira Senya ekare gotato ikaranze botambensenya Senya ekare gotato ikaranze botambensenya Seyo morara Senya Seyo mabako Seyo molembe Hey! Enserengaki Ensenya Abachenu barasoro botambe Hey! Abachenu barasoro babotebanga no Yega ano mwatata kire kabera Baremete kuno mokoyo duru Yes Makaka bari mwangira kona naba ngina mwanda buja Yesu abasesanye Polisi agenda buja Tata ba kwasoro agenda ruao Ega ire buja gosere bobe Yebo Wanjo kanyeke mosoge anda Okala kwa batomwa Acts 10:34 Ile Petero agataka gukwana Petero agatenda gakwana Akabora Asekene naikire komanyanga nyasaye tali no gwanjereria Tata tabu ati gwanjeri konde gwansi asomo nyabibe Onya koro mo nyabibe onya toko nganya koro ase bibe ngo Yesu tabu ati gwanjeri asomo nyabibe Koi komo nyabibe aitaberenga ninkiare no monyabibe esibye na kuachana aitabene Kristo Yesu asenge chonga mwana wa Mungu ako karibu kurudi kwa mawinguni. Yesu itongo charwanga mono abagakabanya amenyete changa imeigwa abagakabanya amenyete changa ime menyoro asenge cho akuno abagaiga Puto Puta changa ime ayebero ore change yume puta pero asenge cho marikata banga wango na koramokia omwana omanya bando kare kiekaiga kuachare na marugwa chore kora kiekaiga utorora aekanyu akwa wekerasi yeso kuna diamond the class were onywere ga kai lakini omanyaiga toliko genda nankwa manyete kebungu setawa leimba mate kwe divend akonyora gosomere bikunge binge koloro tengo mate nchiri ntomanyete tomate nchiri sana chinero torabete okora bos Yesu gateta abantu bechanire abantu barene gikanda igoro nonya circumstances bakomya namo namatemwaiga abakongwa asokwegena abaremwe asokwegena nonye bagoitabe bakonchukana n'amatemu y'enseiga abasajja abalemu abanyina abalemu baredi komolisivu Kristo Yesu akakwenda obutuwa ekakabiri bagakaibwa abatebi nande bagakasobo cyandika goita sobo gimoboiga n'amatuka make bagaka
amatukama ke togo chandeka bagaka matukama kabangina bako na gotosiki nyomba matukama keigo Yesu itokore kiekeiga gochare bagaka lema bagaka mo kwemioyo imwe usia wa moyo emase Yesu Kristo bakungwa baikanonya bariga gochikora bari na bakumwa komeye ko banyoba oboso kana bono ko umera kieko bari abagaka abangina bagaka lema se Yesu asengente mambia yemo Yesu ngokare kiekeiga gochare bagakalema se Yesu bagakana wali nemeko nembenga sikinyumba bugaka kosobi obi yo omugaka obi yo pakonyo oranga kai egente kiambere ire bobe egente kenkelibuya kwanyoro mugaka onyorire inchirengi yanere lyeiga mugakoria abagakalema se Yesu bagakalema se Yesu onye bintu bikanda bugekora kiekeiga ema se Yesu kanande igwe mbatebye aina mekonere mobwate nonyanabo igwe mekono mobwate kwanyoro mugaka batebiga cinakoiro makungu amono mwana hapo polisi narako baire manya kwebori go polisia onye bago sinyire korubwogo ninche ndaje mbanyare kanita Yesu tabwa jogwa nchereya no nyangake ngaye nyangoroteki ekinyasaga netie no mongina omogaka omosae omenyeteme yamwa Yesu ngaka omontori memwa Yesu omanyetenga chinga kitomenyete ne chinga kichomo elio chinga kichimbe chinga kichielile na mchikote bya basae wami abasae mkieka bono mawakora musano ari motwagotera ko chiko morigereria erongia begete erongia sungetie o isungi pamba sia begete kieke bono akyo monto yale o chiko rigereria baiseke no amenyete aganto gete imaga sena abegeta ga sena get pone osina karongia begete o chiko egeziti ya bono Muchando que umera no. Tivangiri, tigiri, emeotaro, no era igoti, mareko, bagoro. Chikori alingo monto, tabori, ama tenga Yesu ngoya na ya kabele. Onyora na Yesu kwa tikiekeiga. Tayo, abasacha, abangina. Yesu tamwa yo wanchereya. No nyangake. Yesu gatete abasacha nabangina nabasae ababiri bagoitebra na Kristo Yesu asobogi mabwa wensi bagoteba ngaye nonya yagaire bobe ekara mwage kora nkombekera mwenge sigino mwage kore bone mo kombekera sigino alizaga abae babo mito ense na bayago tire igobono tete gotangaza ngoteba iga enke yego chigocha enya yete tabantu bonsi abache ababiri bagweche na buya abantu babiri na dikolisimu Kristo Yesu enoto gwetereme chano yesaiga amakweri amachimareri amechane